bien. Llevo desde la mitad del viaje de Corea con dolor de una pierna, entonces me duele mucho al andar. Y hoy había dormido como 2-3 horas por la noche y en el avión pues yo qué sé, 4 horas. Y no me he echado la siesta porque no podía. Entonces me he ido a dar un paseo, me he comprado una cena y me voy a comer en el hotel porque era un sitio como un puestecillo, entonces no tenía para sentarse ni nada y no iba a comer de con el dolor de pierna, así que voy a venir aquí, voy a comer, bueno, voy a cenar, son las 7, me voy a dormir súper pronto hoy. Sopa. Este me hago y la otra de café.
semana chunga he decidido hacerlo de irme a la montaña esta alta a ver las vistas, porque creo que estas vistas no se pueden ver en otra parte. Así que ya descansaré la pierna en Japón y iré al médico. Por cierto, Hong Kong me está gustando mucho como ciudad en general, pero la gente suele ser bastante borde, la verdad. En general, no todo el mundo, obviamente. Tampoco es como que en Corea la gente no fuera borde, porque la verdad es que o eran súper bordes o eran súper majos, no había punto medio. Mi experiencia, lo que yo he vivido, obviamente será cada experiencia distinta, pero sí. Y el único problema que tengo aquí es que, bueno, debido a mi gran ansiedad que tengo, aquí está bastante trigueada, porque como veis, ahí no lo veis, pero los edificios, como habréis visto, son altísimos. Yo tengo miedo a las alturas y me da claustrofobia, y aparte de que los edificios son altísimos, las calles son súper estrechas, entonces es como que siento que estoy enjaulada. O sea, cuando estás ahí dentro no ves el cielo, o sea, si no miras hasta arriba no ves el cielo, en plan, de verdad, es una locura. Pero bueno, aquí no estoy tan estresada, no tenía tantas expectativas, así que no tengo estrés por verlo todo, porque la verdad es que me da un poco igual. Estoy yendo a los sitios de Chungking Express, de mi película favorita, que se grabó en Hong Kong, y por eso he venido aquí, básicamente. Así que nada, me está gustando, sí, me está produciendo muchísimo estrés y ansiedad también, pero bueno, no pasa nada. Me queda, ya he hecho la mitad. En verdad me estoy deseando irme a Japón más que nada por estar ya tranquila y no tener ansiedad. Pero bueno, me da un poco de pena decir esto y sentirlo, pero es lo que hay.手机屏幕暗了，又安慰多少是跟在3天前。否则单走在这周边，收到没愈合的风和弦，算盘在心里打了千遍，加减乘除还是亏欠。理想琐碎成了账单，在疯人的泡面盒旁边。这孤独的夜啊，是随着记载你的只留下破碎的纸片，看不到明天的答案。我像是硬币的背面，被生活投掷旋转。正面显着努力，背面却是失意，廉价西装过镜头。
在某个车厢摇晃自己。建立石沉大海里，建立石沉大海里。电影镜子里的自己，笑容练习的游戏，可以孤枕的热闹演戏，隔着屏幕就像一场戏。恭喜的话打了又删，怕打扰了别人的程序。天气预报说有冷空气，心底是危险跌到谷底。声不投影电话给家里，手指在通讯录上停息。这漫长的夜是随着记在你们只留下破碎的纸片，看不到汗水和期盼。我像是硬币的背面，在明明台阶上面。正面慢慢模糊，凛冽水晶斑斑，廉价西装过几叹息，在出所不意抱紧自己。也曾相信努力是钥匙，能打开所有的门，后来发现有些锁孔生来就刻着别人的皱纹。装白抵挡数着皱纹，理想在橱窗里梦成，镜中倒映的是整疲惫又倔强的路缘。天快亮了吧，路灯一盏盏暗下，生活着跟随着记忆难着不可提醒。
horas para embarcar y volver a casa @Kioto. Estoy demasiado feliz por volver a Kioto, de verdad, o sea, solo me he ido 10 días, pero necesitaba volver, así que estoy muy feliz. Y estoy en el aeropuerto de Hong Kong y parece que me lo conozco de pe a pa. Voy a tener que volver otra vez para luego irme a Madrid. Es mi tercera vez aquí. Esto parece algo, pero juro que no lo es. Y nada, 2 horas tengo que hacer tiempo hasta el vuelo.